No, muszę sobie jeszcze poprawić mikrofon. Tarara. Ja jestem Niklaus, a to jest najprawdopodobniej ostatni odcinek z Resident Evil 7 na YouTubie. Także witam wszystkich obecnych na żywo i na nieżywo. I jadymy. Nie ma naboi, nie ma nic. Także wesoło. Mamy bombę. Jedną. Jest trochę mało. Mimo wszystko przydałyby się naboje. Everybody dead. Jak to zdech? To znaczy, że też go killim? Jak zdrówko? No, nie najgorzej. Co wybrać? GeForce'a. Czy dużo przeszedłem? Bardzo dużo. Dlatego teraz już jest końcówka. Ale jestem zachrypnięty, o Jezu. Dlaczego mi się tak dzieje? Nie umiem... No, już. O kurwa mać, muszę to mieć. Podejdź za sobą, co masz okno do okna. Co? Muszę mieć klucz. Muszę mieć klucz ten. Muszę go mieć. Muszę. Muszę mieć klucz. Everybody. No tam za sobą miałeś coś na oknie wtedy. Kurde gościu, ja nie rozumiem, o co ci chodzi. Jakim oknie? Co ja miałem? Gdzie? Gdzie za mną? No za oknem jest statek. To jest statek, a tu jest pracownik. A tu jest statek. No. I potrzebujemy... Kurde, nie mogę gadać normalnie. Strasznie zachrypiam ostatnio. Potrzebujemy klucza. Potrzebuję klucza so much. Że aż mi się nie chce gadać. Yuhi wziął co? Klucz? Bez humoru. Nie bez humoru, tylko kurde, piszesz nieskładnie, nie po polsku i nie rozumiem, o co ci chodzi. A coś chcesz ode mnie. A ja nie wiem, co ty byś ode mnie chciał. Musisz pisać komunikatywniej. Ej, czekajcie, ja wiem, gdzie ja jestem.
Ja nawet nie mam noża. Piwo. Ile można? Słuchajcie, jest taka sprawa. Gdzie jest ten klucz? Mówcie. Mówcie, gdzie jest klucz. Ja muszę mieć ten klucz. Jak ja tego klucza nie będę miał, to się będą działy okropne rzeczy. I ja nie żartuję. Muszę mieć klucz. Jaki klucz? Klucz do szafki kapitana. Muszę otworzyć tą szafkę. Muszę. To nie jest, że ja mogę. Ja muszę ją otworzyć. Czaicie? Muszę. Ja nie mam broni żadnej. Nie mam nawet noża. Nie jestem w stanie się obronić przed niczym w tym momencie kompletnie. Obstawiam, że musimy gdzieś znaleźć zdechłego kapitana. Może będzie w takim stanie na przykład jak ten tu. O! Na Allegro. O, a to ja. W sensie Ethan. Mon capitaine. Gdzie twoje ciało spoczywa? Muszę je mieć so much. Bo mi się broni zachciwa. Jak? Au! Jest księżyc? Nie. Au! Au, au, au. To co tu za światło wpada, jak księżyca nie ma? Strzelisz w zamek i po sprawie. A gdybyśmy tylko nie byli w grze komputerowej. Drop the weapon. O Boże. Nie zabije się. Kuźwa, mam obiekcję. Nie idzie się, że tak powiem, spuścić. Nie, nie robię tak. Nie robię tak, bo to się skończy zgonem. Nie będę kombinował. Czekajcie, skąd myśmy tu przyszli? A, dobra, nie mogę się wrócić. Co może pójść nie tak? Uwaga, tłumaczę na angielski. What can go not yes? Oszukali mnie. A czemu to się zrobiło jak w jakiejś amnizji? Ja znam ten dźwięk. Boże, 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 Bożenko! Jak mogłaś to zrobić z cyganem? Klucz gdzieś był ukryty. Nóż! A! Dobra. Przed takimi zwykłymi to się obronię, ale przed tymi, co pełzają, to już będzie gorzej. No jasne, że tego nie mam. O!
Jest! Dobra. 10 kul. Mało w ciul. 10 kul, 2 bomby, nóż. Dobra, lepsze jak nic. But still. 16 lat od czasu w Raccoon City. A to jest 16 lat po tym wszystkim, co się działo. To rzuca trochę nowego światła na sprawę. Trochę dużo nawet. Everybody. Love somebody. O tak! O tak! O tak! Tak. Wytrych! Szafka! Szafka wytrych! Czekajcie. Kurde. Czy dałoby się... Nie dałoby się. Lol. „16 lat, a światło ciągle świeci na statku? Ale 16 lat temu się ten statek nie rozbił. On się mógł rozbić i 3 dni temu. Strzel. Nie ma mowy. There is no option. Czekaj ta, wytrych. Wytrych, winda. Te fuzekle na sławkach, dobry patent. Hopie, najlepszy. A ja już miałem nowe sławki kupować. A to jest genialne. Wygodne i jakie ładne. Kurde. Tak mnie swędzi kichol. No pa. No jeszcze mia. O! This is a massacre. Dobra. Zobacz, choć grasz w Zoe, zamach ma taki męski. Co jest męski zamach? To jest normalny zamach. Zamachowski. Pliks. Nie! Ale... Warum? O Boże, ja się tak zajarałem.
Not today! Ojej. Fucks you. A! Nie, no nie ty! No nie, no nie, no nie, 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 nie. Skąd tego tam się nabrało tyle? Tego córestwa. A, to by tutaj siedział Alan. O tak, o tak, o tak, dużo nabojów. Cześć Redlecki. Kwasy, o kwasy dobre. Kwas, so much, yes, of course. Nic nie zostawiam. Tym jakby się przyłożyć, to by nawet szło 8 zabić, jakby się zeszli. Dobra. Ten nóż jest fajny. Pamiętacie, gdzie były drzwi zamknięte tak, że trzeba było kwasem psi? Może szafkę od kapitana idzie psi kwasem. O, skurwysyn. No, czekaj. Wasn't that stupid? Kurde, ja tego ziela to bym mógł sprzedawać do Kolumbii, tyle go mam. Aha! Aha! Aha, aha. O tak! O tak! Teraz wszystkie drzwi,
których do tej pory nie mogłem zamknąć. Stają przede mną otworem. No, cały czas jest amunicja ino do tego pistoletu maszynowego, co ja go nie mam, no. Aha, źle powiedziałem, no dobra. Widzisz, Aniela, to że się wbiła w dobrym momencie. Zamknąć otworem. Dobra, kurde, nie byście takie bralczyki się znaleźli nagle. A sami żeście, kurde, na chleb go dali. Wiecie jak? No. Pyp. Exactly. Wbiją. Pokaż mi swoje towary. Klucz do szafki kapitana. Tak. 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 Wracamy. Potem trzeba będzie wleźć. Tu nie. A czekaj. Czekaj. Tu są jedne drzwi do otwarcia jeszcze tym kwasirem. Oby się kaliło. Oby się kaliło. A co to? Drzwi rzekome. Nie, wiecie co? Najpierw idę po ten. Najpierw idę po łonę. Nie czuję się bezpiecznie. Po prostu. Najpierw idziemy po... Wiecie co? Po machine pistola. Masz dom. O!
patrzcie. No co za bydle. Ej, tu go widać kawałek. Kurde, on jest zabójczy fest niestety. Szkoda, że nie mogę rzucić tej bomby. Ani nawet wcelować w niego, kurde, nie mogę. No co za gość, co za typ. Siema Hechus. Kuźwa. Jakby to tak... mądrze zrobić. Przeskoczyć? Jak tu się skakać nie da? No chyba, że na szybkości bomba pyk. Zeskocz, rzuć bombę i zdupiaj. Tylko jak on na mnie skoczy, to będzie przesrane. O. No to teraz się możemy bawić. Że tak powiem, na prawie równych zasadach. Siema Naxi. No od razu się czuję Dobrze idę, dobrze idę. Od razu się czuję bezpieczniej, człowiek. Strasznie szybko ammo leci, no ja wiem, ale... Siema Nexter. Nie! Gdzie ja to idę? Źle! Źle, źle, źle! Na opak. Siemasz Martia. Martita, przepraszam. Przepraszam bardzo. My mistake. To był chyba... Safe? Tag. Everybody... Czy mi się podoba? Bardzo mi się podoba. Jedna z fajniejszych gier, w jakie grałem ostatnio. Titata, tititata. A ten trzeci, co był głupi, poszedł do łączności. Siema Kiana. Titata, tititata, titata, titi. Niklaus za tobą. O nie, nikogo tam nie ma. Smutne Pepe. Ja się dalej zastanawiam, jak ten statek się tutaj znalazł. Może mi to wyjaśnią potem. Wygląda to pomieszczenie mega bezpiecznie. Jakby się w nim nic złego nie mogło stać kompletnie. Masz za mało miejsca? Co ty mówisz do mnie? Kurde, było zostawić rzeczy w skrzyni. Niedobrze, zgrzeszyłem. Zgrzeszyłem so much.
Dobra. Pyk. I pyk. Ho! Ho! Choruby! Ej, on się zmieści tu! Nie mówcie, że... Ho, ho! O. Ach. Gimme that. Ale to było dobre, nie? Bomby to jest świetna rzecz. Nieoceniona. Kurde, porobili dużo tych drzwi takich, co ani klamki nie idzie ruszyć nawet. Poleks. Jak ten pudelek, tak, co my kiedyś z Dawidem rozdupili. Pamiętam, kiedy to było wczoraj. Nie wiem, czy aż 3 były potrzebne. O Jezu, już się tak nie liczmy. Zdech? Zdech. Jak to mówi słynny mem, dobrze, że zdech. Ale ja to chcę... A, bo to jest... Dobra. Moneta! Poważnie! Aha, zbagowane. Okej. Dobra, troski jeszcze ino fuse. A ja wiem, kaj jest fuse. To jest ten fuse, co te drzwi były, nie?
Zdupione. Znaczy... Wiecie o czym mowa. Czekajcie, tu jest skrzynia? To te drzwi trzeba było otworzyć, nie? Chyba. Ti-ta, ta, ti-ti-ta. Fuse z Rainbow Six. Chyba nie o tym mowa. Bo bezpiecznik mam na dole. Ino. A czekajcie. Ja muszę jeszcze obadać. No tu już nie wejdziemy. Że ląd. Nie, że Sicherung. Sicherungi to są fuzy. Czy na tym piętrze jest coś do otwarcia moim preszprayem? Nie. A sam tukej? Jak najbardziej. Tam łazi jakieś królestwo. Czekajcie. Zaraz to zrobimy. On podłazi tutaj, pod same drzwi chyba. Aha. Dobra. Niech się wróci. No ho! Ho! Uwaga! Alright. Zdech. Siema Juliusz. No i to jest właśnie problem tej materii. I my go musimy jakoś okiełznać. Cholera. Czekajcie, on robi coś podobnego. I no, że on jest na 2 strzały w głowę i... Szkoda mi tej bomby. Poka łebek. Plecak. O ja Jezus Maria, jak dobrze. Ziele angielskie. Bala do fuzbala. Utak. No, ja bym go wykończył starą indiańską metodą. Żebyś nie narobić sobie problemów.
Elo! Szkoda mi było bomb, ale 2 znalazłem. Ojej. Na to już mi szkoda zdrowia. I teraz się ostało jedno pytanie. Jak wydostać się stąd, zachowując bezpiecznik? Jak tam są drzwi... Czekaj. A, no i dobra. No i wszystko wiadomo i się wyjaśniło. No i everything's explained. Jakbyście byli ciekawi statystyk, gram 10 godzin 39 minut. 15 razy wznawiałem. Mało monet, mało akt. Ale nie jest najgorzej. A ta skrzynka, co jej nie rozdypsyłeś. Właśnie! Gaz morderca. Bardzo dobry... Bardzo dobra pamięć. Skrzynkowa. To się ceni, to się szanuje. Dobra, łazimy z pistolem, bo... Ale się naużywałem tamtego pistola, co sobie kurde na koniec wykupiłem. O, no... So much się go naużywałem. No to, moi państwo, robimy następująco. Pyk i myk. F. Czy my tu byli? Nie wiem. Byli. Na dolny poziom. Okej. Skąd jest prąd na tym statku? No jak skąd? Z bezpiecznika. A na pierwszym? W windzie jest kartka. Tak, czytałem ją. Wszędzie żeśmy byli. Oprócz... S2? He's waiting. Morda! Cześć, Maniek. A. Lepszy cwaniak. A,
sumie nie. Cholera. Czy idzie to podnieść? Całe szczęście. O, bym zmarnował. Cześć Marcin. Dobra, nie ma co się szczypać. Cześć Nitka. No, ma kopa, nie? No na razie strzelam z pistoletu. Z automatu ammo schodzi jak... Mam wciul amunicji. A craftować? No na razie nie mam potrzeby. Cześć Marcinol. Kurde, ale dają amunicji. Będzie action. Wszystkiego dają tyle, że... Będzie, kurde. Nie ma opcji, że nie. Jaki gipki. Sokole oko. Sokole oko Niklausa Pierona. Na silniku kartka. Tu była jeszcze amunicja nawet. Ciule tych naboi. Nic dobrego to nie wróży. Told you. Spróbujemy na dwie najpierw. A. Dobra. Widać tego golda z CS-a. Ja pierdzielę, ile tych naboi. Co ona tak jęczy? Jakby... Nie chcę gadać. Ale jakoś tak... Podejrzanie. Nahoj mi te monety. Niech ona przestanie.
Make her stop. Dawaj Itana! To do something. Ethan. Ethan? Cześć Majster. Ethan? Jacek? Hey, shh. I know. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped you. What do you mean? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this. What the hell is she? No, what did she do to you? She infected us with her gift. That's what she calls it. I found her near a busted out tank in the bayou. Everything changed after that. So she infects you and then she takes control? No. Not exactly, son. She just... She forces her way into your mind, your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Oh, you're a different person after that. Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn. Listen, the girl just wants a family of her own. She's the key, all right? You find her, and you stop her. Ethan, free my family. Please. Kurde, nawet mi się go tak żal trochę zrobiło w sumie, że go 2 razy zabiłem. Evelyn, stay away from him. Why? He doesn't love us. I can make him love us. Don't hurt him. Silly, I told you I'm not gonna hurt him. To się odjebuje. You dare. Or what? You're not my mommy. 3 razy, 3 razy? No 3 razy, tak. There's no time. Here, take this. What's this? I won't be able to resist for much longer. Mia! No! No! Ja już to raz zrobiłem, przypominam. Kick you in that so much. Have a good time. Kill that bitch. Why, Mia? Why? Kurwa, same dramaty w tej grze. Jakby w życiu było mało dramatów. To jeszcze gry muszą być smutne jak nie wiem.
Baby szukał 3 lata, raz ją zabiłem, to jeszcze ją drugi raz musiałem zabić. Boże. Okay, you little bitch. What the fuck? Co to za życie? Ej, ale oddajcie mi broń moją całą, dobra? Ja to nie po to tyle tego zbierałem. Cześć, Rakot. Boże, Boże. Gdzie jest moja cała broń? Oddawać. A nie, przecież to była broń nie... Ej, jaki bezsens? To była broń od... Kurwa. Oddawać moją broń! Oddawać moje 500 naboi! This is not funny at all! Nie. Boże. Tylko nie to. Nie. Fuck you. Ale to było bez sensu, no. Po co oni tyle tego kazali zbierać? Chyba, że w skrzyni będą może, nie wiem. Przecież to jest... It's all your fault. Ah, fuck you. Fuck you. No miją, no ale przecież ją zabiłem. Łoma jej do brzucha wsadziłem. Kira. Helikoptery. No bo dziewczyn na świecie jest pełno, a naboi miałem mało, no. Baba taka jest. Baby takie są, no. Dlaczego teraz Mija się rozsypała, a poprzednio z siekiery nie? A ja nie wiem, szczerze mówiąc. I na przykład ojciec... Stara się rozsypała po pierwszej walce, nie? A ojciec raz przeżył, drugi raz przeżył. Potem się jeszcze zamienił w tego, kurde, w wielkiego bydlaka, surwysyna. Gra jest usytuowana na południu USA, gdzieś w pobliżu Mississippi. Mississippi największa trasa żeglugi śródlądowej. Okej, czyli jest to możliwe. Kopalnia soli Abercrombie, południowe Delhi. Kopalnia soli w Wieliczce. Obserwują nas z helikoptera? Widocznie. Alpha 1, this is Bravo 1. Do you read? This is Alpha 1. Report. Did you find anything? A thorough search of the Baker property revealed 0 survivors. Repeat, 0 survivors. We did find evidence of a skirmish. Evelyn? Negative. However, we did find several encrypted messages from the Baker's son Lucas to an unknown third party. You To can do mnie. probably guess who that was. That's just great. We've had reports using the abandoned mine south of the property. I'm gonna go have a look. Roger that. We'll meet you at those coordinates. If you encounter Evelyn, orders are shoot to kill. Repeat,
Shoot to kill. To teraz jeszcze nie wiadomo, czy do nich można czy do nich można, czy nie. Bo się okaże, że to są jeszcze gorsi jak wszyscy inni. Oj, Boże, Boże. Udało ci się zebrać rzeczy mi. Aha. Dobra, czekajcie, po kolei. Wiecie co, ja nie wiem, czy nie jest lepszy shotgun czasem od tej. Dobra, pistolet maszynowy bierzemy. Oczywiście, naturalnie. Pistola bierzemy. Z amunicją wszelkiego rodzaju. Bomby zdalnie sterowane naturalnie, że bierzemy. Jeszcze więcej amunicji bierzemy. Apteczki bierzemy. Wydajną apteczkę bierzemy. Granatnik bierzemy. Zapalające bierzemy. Strzelba ma taką zaletę, ale jednak te ładowanie... Ja bym wziął shotguna jednak. Kwas... Nie wiem. No nóż też bym wziął. Czekajcie, może mogę coś skraftować. Nie, inaczej. To wywalmy na chwilę. Mhm. Może się uda coś pokraftować. Dupa. Pistolet zwykły może zostawić. No, w zasadzie tak. W zasadzie tak. Po co mi pistolet jak... a może nie. Wiecie co, nie, bo do pistoletu jest dużo amunicji. Zrobimy tak. Nie bierzemy pompy. Pompy nie bierzemy. Weźmiemy pistolet. Ten lepszy. O. Właśnie. I dlatego chcę wziąć... Do granatnika mam 1 nabój? Nie. Do granatnika mam 6 nabojów. Dobra, to. Co jeszcze? Nóż. Nóż się zawsze przyda. Wywal granatnik, weź strzelbę, ale granatnik jest zajebisty, jest super mocny. Co, i kwas bym wziął. Chociaż nie, tu może nie być nic do otwierania w sumie. To wywalę, bo to tak... Nie wiem, czy to się przyda, czy nie. I weźmiemy kwas. Kwas. I... nie wiem. I wytrychy. Najwyżej będziemy wywalać. Tu sobie od razu dam na mocniejszą. Tu mamy 6, to na konkretnych surwoli. Tu mamy wciul. Dobra. Aha, jeszcze tak, to jest za ile? To jest za 9. A ja mam te monety? Nie, ja nie mam tyle monet i tak. To dobra, dupca to. Sejwujemy. I jedziemy.
To już w jednym odcinku wszystko zrobimy. Żeby się nie rozdrabniać. Z granatnika strzel, żeby to sobie slot odblokujesz. A tak, faktycznie. Jest to prawdą. O. No i to było bardzo dobre. To było świetne. A czekajcie jeszcze. No i kurde super. Idealiozo. Trochę się zitam. Wybaczcie. Może sobie jednak na zwykłe zmienię jeszcze, bo ich dużo mam. No możemy sobie skraftować zwykłą amunicję, ale ja bym to zostawił. Się może przydać na szczytniejsze cele. Aha, a ja tu w ogóle... Czekajcie, bo ja sobie muszę zamienić... Tak. Na jakim poziomie? No na tym drugim. Na tym drugim trudniejszym. Ach. Dobra, będę tak manipulował, bo... A, do szczelby to na ciulsko mi to potrzebne. Znaczy ja bym mógł coś skraftować sobie? Silne chemikalia, kurde. A, dobra. O, wydupca ten proch. Pociski zapalające do granatnika. I super. Dobra. Siema, Eryk. Czy się cykam? Momentami. O! Dobra, tu se wywalę trochę naboi. A on nie żyje! To są najgorsze... To jest najgorszy przeciwnik. Dobra, sram to, biorę to. To jest najgorszy wróg. Nienawidzę ich. Przejdę pod tym? Przeszołch. Jak oceniam? Na dużo. Bardzo mi się podoba.
No! Zapraszam. Widzicie? Przydała się. Po co było detonować? Ja to czułem, że tak będzie. Jo to czuł. Możesz nic z skrzynki bronią. No wiem. Tylko trochę szkoda naboi, nie? Trochę szkoda naboi. A. Na opak. A ziele bym przyjął, szczerze mówiąc. Srać to paliwo. Do której stream? Aż przejdę. Czyli można powiedzieć szumnie do końca. Zajebiście, zaraz się będę gubił. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie! Można powiedzieć, że wyszedłem z tego obronną ręką. W sumie to obronnym granatem. Pociskiem zapalającym. Żeby być precyzyjniejszym. Wow! Musicie odejść, niestety, przykro mi. Taka jest wola plemienia. Czarnej pały. A, bomb mam 8, to w sumie można używać, racja. Można używać jak najbardziej. Dobra, kurde, Karigan, ale zbliżasz się niebezpiecznie do granicy spoilera. Zachowaj ostrożność. Nie przejdę. Jebane, kurwa. Przepraszam. Jebane pułapki. Obsrane.
Siema, Claudito. Ta suka Mija jest naprawdę stuknięta. Jak mówiłem, wasza broń biologiczna jest pojebana. Bronie biologiczne takie są, no. Ten typ tak ma. Aha. Czyli ta rodzinka to byli tacy nieprzekształceni w pełni, a tacy już fest przekształceni to jak ci czarni, nie? Na przykład. Aha. Czyli Ewelinka jest bronią biologiczną w zasadzie. No to się wyjaśniło dużo.
Moja najwierniejsza broń biologiczna. Jakie to smutne. Jakie to smutne. O, aż mi trochę żal. Nie jej wina, nie? Jakby nie patrzeć. A skąd oni wzięli tego małego tego tutaj? Ja coś potem ogrywam, no nie wiem co będzie potem. Potem to nogi śmierdzą. No to się generalnie wyjaśniło, no ona była bronią biologiczną, nosicielką tego całego grzybowirusa. Jako mała dziewczynka, żeby mogła łatwo przeniknąć tam na przykład do jakiegoś środowiska. Ale się statek rozdupczył i znalazł, znaczy ona zaczęła świrować i rozdupczyła statek. Znalazł ją tamten hop, przejęła kontrolę nad tą rodziną. Głównym jej tym metodą kontroli było to, że ona ich uważała za swoją rodzinę i kazała im porywać innych ludzi. No. I mamy w sumie clue. Mamy w sumie clue. Tak zwane. To się już pewnie nie przyda. O babce mówisz. Mówię o Evelyn. Mogę sobie coś z tego skraftować? Albo z tego? Nie. A, wezmę to. Przynajmniej to. Dobra. Zaczęła siwieć. No dobra, ale no to się zaczęła. Kurde, jak ktoś coś zaspoileruje, to jest naprawdę ostatni raz co zobaczył streama. To klnę się. $600 sztuk amunicji do PMA, no mam. Ale jakich stymulantów mam zużyć? Kurde, ja nie mam żadnych stymulantów, to są tabletki, które się łączy. To nie jest do zużywania.
No i w tych grach zawsze mają jakieś takie pomysły podupcone. Typu... robić z ludzi broń biologiczną. To jest kurde... To nie jest dobry pomysł, nie tędy droga. Cool story, gówniaro. Kurwa mać. Opie rąbol. Opie rąbol. Naj. Dobra, nie wadźcie się tam kurde na czacie, dajcie sobie spokój. No i Rasen nic tam nie ten. On coś zasugerował, ja wiem o co mu chodzi, ale... No to nie był spoiler, bo ja to faktycznie przeczytałem. Z tego, z kartki. Wcześniej ktoś zaspoilował brzydko, mam nadzieję, że nie. Dobra. Kurde, ja mam naboi dużo. Fuck you. Jak ja strzelby nie mam. Ten gnój. Oła. Kurde, action, ostatnie chwile gry, a wy się tam wadzicie. Pocus nacus. Nie mam palnika. Pocus nacus. A sorry. Too much. Oh! Oh! Wow, wow, wow!
O, come on, come on. Ty, co ten taki dupny jest? No mać. Ajajajajaj. Kurwa. Fuck you. A! Nie żyjesz, no nie żyjesz, nie żyjesz. Zawiódł mnie ten rezydent. Czemu? Kurwa, niektórzy to są chyba za wymagający. Pawulonem se rękę oblewa. Paliwonem. Czekajcie, tu jest wąskie przejście. Raz, dwa, trzy. Bliżej, bliżej, bliżej. I poprawka. Nie żygaj. No pa. Jeszcze mnie ciulło. No i fertiś. A na hoj mi naboje do szczelby są. To jest, bo tak, ale ta gra jest zróżnicowana. Jakby cały czas, patrzcie, jakby cały czas ta gra była taka jak na początku, czyli by się działa w tym domu. Ja już w tym momencie gram 11,5 godziny. Jakby ona się cały czas działa w tym domu na tej zasadzie, że wąskie korytarze, uciekanie, zamykanie drzwi i tak dalej. Wiecie, jakie to by nudne było? Dobrze, że teraz jest kompletnie inna akcja niż wtedy. To by było mega nudne. To jest bardzo dobrze zbalansowane, że była taka część outlastowa, powiedzmy, a teraz jest taka bardziej jak filmy Resident Evil. Więcej strzelania i tego typu motywów. Jak dla mnie to jest, kurde, spoko jak najbardziej. I że też jest różnorodna... no, że miejscówki są różnorodne, bo ja myślałem na początku na przykład, że to wszystko się będzie w tym domu działo, nie? No, bardzo, bardzo spoko według mnie. Teraz on będzie jęcoła. Kiedy Twitch 10 luty, albo 10 albo 11, ale w każdym razie chnet. Gimbaza w pierwsze Residenty nie grała. Znaczy ja bym tutaj nie szkalował Gimbazy, nie wiem co to ma wspólnego granie w pierwsze Residenty. Nie bądźmy tacy ortodoksyjni. Poka mapę. Siemka Maradukas. Sure of it. It's not here. It's gone. It's gone!
A, my się wrócili do samego początku. Ja tutaj Miję znalazłem. Czyli będzie tak zwana klamra. Najprawdopodobniej. Nie, znaczy pojawił się, no tyle powiem tylko. Czemu służy rozwalanie bubbleheadów? Prawdopodobnie jak się wszystkie rozwali, to jest jakieś... jakaś nagroda. To jest zawsze... ten dźwięk tego pipania w telefonie takiego jest taki dziwny klimat robi, nie? Taki... znaczy mi się tak... ja mam takie odczucie. Co mi chcesz jeszcze powiedzieć? This is your fault. Why am I saying this? Chodziło mi o taki efekt, że jesteśmy sami i w ogóle nikt nam nie pomoże i tak... takie pustki. Tak bym to powiedział. Ethan, it's okay. It's okay, it's me. I know you didn't mean to hurt me. Kill him, Mommy. But you shouldn't have done that! It fucking hurts! He doesn't want to be my daddy? Then he can die. Now it's Mommy's turn to kill you. Smutno mnie ta gra robi. Ja taki jestem uczuciowy chłopak. Chłopak z Mazur. Znaczy, no, raz w życiu byłem na Mazurach. Ło. One of us. And then maybe you'll play nicely. I'm not playing. No! Get that away from me! What? You were always watching me. Why? Parę lat i wyrośniesz? Z duszy romantyka się nie wyrasta. Tu chciałem uciec z dema. Ja się tak czuję, jakby to było, nie wiem kiedy, z 20 lat temu.
No i co się gapcy z gówniaro? Get away! Leave me alone! Oh, you dog! Kuźwa. Ej, ale nie wyjaśnili tego na przykład, że ona miała być nośnikiem tego grzyba całego, nie? Ale kurde, nie wyjaśnili skąd ona ma jakieś moce paranormalne, typu robienie kurde burzy i teleportacje i te wszystkie masturbacje. Get away! Sorry, siostro. Ah! Away from me! Stop! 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 No! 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 You. Does everyone hate me? Pomysł jak otworzyć bez korkociągu? Wkrętem. Wkręt. Albo śruba. O kurwa. Babcia! Nie chcę mięsa! Nie chcę! Nie wydaj od! Nie wiem z czego mam walić! Tego, powiem szczerze, tego się nie spodziewałem. Tego się chyba nikt nie spodziewał. I tu można nie strzelać do niej chyba, nie? Bo...
Tutaj też? Aha, muszę jednak. Ale może nie z tego. Czekajcie. Ładuj, ładuj! Babcia chce selfie. Chyba. Ładuj! Kurde. No jaki głupi! Puść! Puść! Kurwa. I'm Redfield. I'm glad we found you. The fuck took you guys so long? I cannot wait to be done with this babysitting job. And come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Bye. No już telefonu to mógł nie wyjebywać, no mógł usunąć film, nie? They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Me and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way.
But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia the first time, but now I've lost her again. And the only other door I can see is closed. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Bardzo pozytywne zakończenie. Aż się chce żyć. Tell Aunt Rhody that everybody's dead. Przeszlimy. Co tu gadać? Bardzo dobra gra. Bardzo dobra gra. 11 godzin 47 minut mi to zajęło. Nie znalazłem wszystkiego, co bym chciał. No ale okej. Poziom trudności szalony. Chyba nie wiem, czy dam radę. Tajniki obrony. Not a hero. Wiosna 2.17. Są jakieś DLC-ki, nie? No i co? Jaki wniosek? Baba Hopa wykończy, kobita nas oszukała, przez to 2 razy zginęła. W sumie nie warto było, bo mógł tam nie jechać w ogóle jej szukać, bo i tak zginęła. Tylko że zabił nosicielkę strasznego grzybiczego wirusa, który mógł zniszczyć świat. Tylko ciekawe, że na końcu go wzięli goście z Umbrelli, a Umbrella to była zła, nie? W zasadzie. Znaczy, Umbrella walczyła z tymi zombikami, ale z drugiej strony to Umbrella wyhodowała tego wirusa z filmu. Przynajmniej. Tego takiego w tych fiolkach, co był, co się ludzie w zombie zamieniali. To był inny wirus, tamten zamieniał w zombie, a tutaj w grzyba. Także no. Generalnie film jest... przestrzega przed tym, co się dzieje, jak nie zachowuje się zasad BHP. Ja jako technik BHP, prawie że, mówię wam, nie róbcie tak. No to cóż. Wydarzenia z gry kompletnie co innego niż w filmie. Znaczy one się dzieją... To się dzieje 16 lat. Po... Aha, bo to był Chris Redfield. Faktycznie, to był przecież ten, którym się grało. To był ten, którym się grało. Redfield w poprzednich częściach. Bardzo fajna gra, no nie wiem co tu dodawać. Tyle. Kończę nagrywanie. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę, widzimy się w kolejnych filmach na YouTubie i kurde, pyk.